Þá er komið að síðasta lagin fyrir hlé, en það er flutt af stúlku úr framhaldsskólanum á laugum. Hún ætlar að syngja fyrir okkur lagið Before He Cheats sem Carrie Underwood gerði frægt. Við skulum taka vel á móti forseta frúnni Kristínu Freydísi. Ég heiti Kristínu Freydís og ég í framhaldsskólanum á laugum. Ég vil taka lagið Before He Cheats með Carrie Underwood af því að mér finnst það bara öðruvísi lag heldur en það sem ég hef oftast tekið og bara breyting. Ég held að Þórdís finnst tónlistina. Ég veit ekki alveg hvernig ég byrjaði að syngja sko. Þetta er, ég bara sýnir mann eftir mér hefur verið að syngja og ég held að það sé bara svona mömmu að kenna eða þakka. Mér langar rosalega að starfið mitt fyrir tíðinni verði eitthvað tengt söng eða eitthvað svona að koma fram á sviði. Lag nr. 10. Before He Cheats. Kristjana Freydís. Takk fyrir.